Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík Me 2022, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Wajá de ói táke, insánolla hoto musibot aiyér edde zal. Kiyá? Duniyat basi táile duniyai hoóde híyan ekkán musibot. Allar mazé fottí musibotoré ahsán gorouk. Ze ze durot asó, kucíc goró decólla, añár decót zaibálla. Decór bútore asó, tará kucíc goró, decóttaré keéngorí decót loizaiyóre, gom gorí añára ekkán nizor dec banai tái fari, yíane sobse betar. Ar bekkúne miçá zuban loiyóre kucíc goró. Kaçuwa zuban ezzoinna. Hóraf zuban óile manúic íba ezzoinna, duizoinna, fañszoinna, decótta thíya íbar fóti no táke. Miçá zuban loi kucíc goródde óile manúic íba, íbar fóti bicí manúic zorit táke. Étalla ezzoinna ham no goró, 10 zoinna, 50 zoinna, ziín lakó lakó manúic nizor fóti táke, héndilla hotá ókkol hoó, héndilla sistem ókkol bano, ziyánor mazé añára decótta thíya faida fai. Toratori zen foriyar dec añára eri di félai fari. Háic, nize ekkán, nizor decót bekkún gorí fari. Amin. Allaye kobul gorouk. Dusára ekkán mootor hóbor, ziyán niki uggúa añárar uggúa nana entekal óiye, nam Kobir Ahmod, babar nam Abdul Jalil. Tóile ónora bekkúne dua goríba. Hás gorí, zibá duniyattú fúrai zagói, íba óilde miskin. Hédin loti. Duniyat táite bout bahádur ó manúic. Zettór mazé dóro butottú foran zagói. Tóile fúrai giyói. Híbattú, híba bekkúnor mout aiccé giyói. Allaye rahmot gorouk, híbar guná hátaré maf gorí douk. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hás gorí, zedún báiyain ókkol cóhid ói giyói, Rohingya báiyain ókkol, oinno oinno mumin báiyain ókkol, mumin bóinain ókkol, bekkúnolla dua goró. Bekkún miskin. Duniyait zetón asé, etón bahádur de. Etalla. Ejar foila cúrur hotár mazé Amerikar na inquiry bonji UAE hoódde Dubair mazé giyé goto háilla. Ar eriyar Sheikh Khalifa Zahid bin hoódde íba entekal óiye en hoór. Sheikh Khalifa bin Zahid. Nam tará zendilla hoór. No aiyé. Baki íba entekal óiye en hoór cúkkurbare, Allaye rahmot gorouk. Amin. Toi dusára hotá, IIMM hoódde híba Bangladecór mazé 7 dinor sofor goijjé. Korib 10 din báñgi falla tarátti. Kiyólla 7 tarík óllota 14 tarík fán goijjé en hoór. Tóile tará íba Rohingya ókkololla buli bicí mozbut en hoódde. Ítara eçé bicí mozbut uggúa dase, interview faiyé, 6-7 din, 8 din duty goríyore. Toi foila, ítarar foila sofor óilde 2019 mazé biyaram Sader Beder ma tará ek decóttu ek decót sofor ói no fare. Toi Nicholas hoódde zibá niki eçé zimmadar, íbaye hoódde ki, íba Rohingyalla buli uggúa doñr dase Bormar kanuni karwai goríbolla buli, Bormalla buli doñr uggúa dase sakki. IIM or report íba. Tará 6-7 din fán douron en hoilé hín zañta hotá no. Bout kessú faiyé de óibo, ar ehón te ei kessú golot manúic de foto foto ói giyói, duniyat bongcó bicí ói giyói, manúic bicí ói giyói. Étella golot manúic muúntu fori zaile goi, yó sóiyi detail faibo no faibo, tarár biccác nai. Baki yó faiyé de hín loi, tará kessú lekíbo de hín loi, zaibo de héndilla eriya. Yar baade zaiyóre hoódde, Mrao Bhai Italy ti, Italian ti cacók zibá asé, híba mazé nithut gulibálla buli óre Finland sorkar hoódde íba. Finlandor sóraye Amerikar eda asé, óule dua tuale dore afil goijjé. Nithut gulibálla. kucíc hoóde cis yíane manúicoré hoddúr age loi zagói yían só. Tará Amerika hoódde kobul goríbo de yíano tarár zoldittú zoldi kobul goríbo. Ítararé duniyo lóddo óiye de asé, support goré hoódde. Héçe ar hodún manúic hondilla asó, itará de kucíc goríyore muúmikká zate dabolloi bafe no fare. Há? Ar hodún manúic Cainar mazé Uiga musolman hoódde híinoré, Uiga lumiyo manúic, Uiga manúic ziín asé híinoré 25 zonor mazé ekzonoré moddima diyére golaijje hoódde sorkare, Cainar sorkare. AFP-r hóboróttu hoódde. 25 zonor mazé ekzonoré moddima diyére ki gorí aijje? Golaijje. Taró ziín decóttu dái fare híin dáiyore giyói. Ar roiyé de híinoré ziyolot. Nera gola bon, fua uggúa óiye íba sorkare loi zaibói. Fua uggúa óiye íba sorkare loi zaibói. Ói, dase, fuain wáite ezazot laibo, ítara ezazot dile wái fariba, noóile nái. Héndilla, lekin híyan baáttu baáttu maincé hoódde duniyair ebe AFP ola gúrer éçe mogor hítara raijjó ki no fa. Manúic ín hon ziyolot, hoddúrot ziyolot, cóor yíanot gúrer, ata hañsé gúrer, ba gola nela nai de, zu no far. Kúb media ola kúb tani siniyore hoór hotare. 25 zonor mazé zodi ekzon dile hoile, tarar uore Allar azab. Ki? Allar azab héndilla ekkán cis. Óite fare Allar rahámot. Kiyá? Kucíc no goró de óile, Ruáingaye kucíc no goré buli Ruáingar átottú azadi giyói. Aij foijjonto duk fair, tirot uçí no farir. Ar muúmikkáye ho bosór uçí no fare hoó zani, lekin Ruáingaye ekkán Allar rahámot yían Allar mazé agottú ther diyé Ruáingare, Ruáinga fáñt goríyore, dec báñgi diyore, dase mochúr goríyore, duniya agagura guzuri muzuriyore, ki gorí faijje? Bormaye, Caina, Uiga, Muslim ziyán zendilla asé, endilla goittó laiggíl gíra diyore, manúic óusi ragiyén goittó laiggíl de cis yíanoré, toratori dec báñgi, manúic Bangladecót mazé, Bangalir decót zaf di, duniyaire mochúr gorí insaniyotor dhak di faijje. Lekin ítara héndilla sairó mikká, honó mikká zaibar nái. Ta asé, táileyo ar dase tarare ezzon ezzon ítare dóijje diya uite nizam mai táikke, ítare dóijje diya uite nizam mai táikke, ítare dóijje diya uite nizam mai táikke. Tar base ezzon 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 dóri dóri ore golar goi de ottót. Ítar dóijje uite hoi no faribo, ítar dóijje ítarare norom gorí ore baade beggúnore kuitta gala félai. Ar bafore félai fua ai no fare, fuare félai ma ai no fare, héndilla mazé beggún goilló de. Kiyá ettefak hoóde cis yían no accíl, hétalla. Mogor héndilla toóñca íba añárattú aiccé ehón. Uiga musolman ókkolor ze toóñca, íba añárattú aiccé, lekin Allah basoinna, Allaye basaiye buli añára ehón duniyair fúñti sáñt loiyóre, duniyair udda loi, añára dase Bormar loi kerenzu gorí farir. Yá. Cainar mazé aró hoódde, Xi Jinping hoódde yíanot manúic 10,000-or uore ziyolot asé, en hoiyóre giyai de asé lekki, AFP. 10,000-or uore ehón yíanot ziyolor mazé asé, AFP hóbor ola lekér. Ar ekkán hoódde ki, North Korea hoódde, North Korear mazé 3,90,000 manúic, sózon moijjé. Tula hale mora 50 zon foijjonto óiye, 3,90,000 maincótte ekkuare gas uiththé. Korona yó no. Kengori uiththé, ki gas uiththé, ki biyaram óiye. Korea, North Korea hoódde yíanor mazé. Tóile yar age total korib 12 lakor uore gas uiththé de. Korib ín Eprilor lota ói aiyér. Epril macor mazé 5 lak dase óil, 5 lak hín, ere kessú gom óiye. Kessú gom óiye gas dorottí aró beci manúic tái óiye. Ekkuare 3-4 lak maincótti gas dor uçón, 20-50 lak maincótti gas dor uçón. Toi íba biyaram honikiyé dóri no fare. Toi Allar azab hoóde cis yían kiyé dóribar nái. Indonesiar mazé faní ban uiththé, honikiyóre hoói no uçé, bakkur gorí mariyóre faní ban uçér, uçér de ene dui tala, tin tala uore uçí boi endilla ari. Lekin zappur gorí mari sóddo 100 fut uor mikkátti faní zotto tuñí tuñí aiccé, bilding hoçé giyói, manúic hoçé giyói, gór hoçé giyói, duar hoçé giyói, ta doroza hoçé giyói, hísab no raké. Ene, yián ólo Allar azab. Yá yó tin sair, 10-12 lak, 50 lak maincótte zodi ekkuare gazor uçón, héçe yá ei gazor híin loi 50 zonor uore moijjé, koruna yó no hoddóile, yián ekkán. Bas, insaniyotor nate Allaye basok, yián hotá eddur eriya. Amerikat giyé de Dozi Mao hoódde, zibá uggúa, NUG r naingkari uinji, zibá hoóra ibáre. Ibá uggúa, dase dec no tákiyóre, foddaci óiyoré, foddaci mani óile dec nái, naingkari uinjir lisot asé de. Lis, dec sára, dec sára, foreign minister, naingkari uinji. Te dec sára naingkari uinji ze to thendile añárattú yó goijjíl, añárar bade buwai felaiyé de na, añárar, dase. Rohingyar ham beci age zaiboi buli, te atikka beci age gile goi, Mogor age gile goi, Bormar age gile goi, yián de noil de hotá. Te beci age zaiboi buli ore, dase ibare kore. Dóri moza emikka gola felaiyé. Te emikka golaiyé de hintu cem façiyum añí, en hoito sar ya. Añí cem façiyum, hintu ham goriyum, en hoito sar. Zodi oddo óile to ba alhamdulillah. To anewala hoddé bái eni bura. Ken? Anewala bura. Manúic zin aiyér in hóraf. Zindigir mumikka zaiso. Zar bafor dóil te no, baf bála accíl, fua bura. Toi age beci zaga boddaga buzurg ókkol, foir ókkol uçíto, tofi ókkol uçíto, iya, íno no uçé, híno nái. Age agun gonoiya ókkol, agun mani óilde, ziín niki duija gorí zot dibo, asorotta zot dibo, híin de asé, ya, da, computer di hoó forer, meter di, centimeter diyóre, híin age foir ókkol engorí dóri zorai barattó, iye en hoitó de. Te híin ói anu uçer kiyá, maincór anewala hóraf forer dua. Zibá nosol aiyér de íba, zuban hóraf, matá hóraf, endilla forer de tolla. Toi ibáre uggúa dec no tákiyóre baade, ibáre zettór mazé beci izzot goijjé, itara age, da asé Borma koum hoó de híin duniyar mazé, itara Longi Fara koum. Longi Fara koum. Itara zodi gura decót hókumot goré hoilé, toi bout bout decór maincé aijjó añcé. Kiyá inottí Longi fári zagói de yíanoré, itarar ekkán sega bom asé de, Longi fári zagói de yíanoré hoóde thaimor uore silac, aró no silos de óile aró bicí siri zaibói. Ebbó findi no faribi. Arekkán kinibar tagot nái. Iín ekkán, yián ekkán itarar sega bom, itarar mani mesal. Toi thaimor uore silai felaito hoódde héndilla ekkán, éilla hodún manúic gura decót mazé sorkar gorí farer en hoilé tara bout kissú. Te héçe uore zaiyóre uitará de goili giyói, ibá uggúa noiya uiththé, foreign minister, naingkari uinji uiththé. Te ibáre de honódin de honikiyé izzot no goré. Te héndilla ekkán Amerikat giyé bicí izzot goijjé de, tolla ibáye ki hoór yíanoré. Hóde añáráre ziyán, añáre ziyán izzot goijjé, yián ekkán añárar cúbaiggo. Añára ekkán dec sára manúic, añára hodún, honó ekkán thíta sára maincóre zodi añáráre engorí ador, ador goijjé en hoódde óile, añára yíanor zoriya bicí bol faiyí. Tuáñra añáráre aró sai zaiba de yían ói, en hoódde. Aró sai zaiba de yían ói. Mane hoódde, Dozi Mao hoódde, híba hoódde. Aró ki hoór, ítara uggúa, ítarare ki ki goittó diyé, decóitta ókkol dol óiyore meeting goittó diyé. Hoto kissú appointment íbaye, ítarar koumolla ham gorí giyé, gorér, goijjé, goríbou, aró gorérou. Toi military re hoóde te zendilla buzé, héndilla mozin buza fore. Military re te zendilla, military ye maincór hotá no buzé. Bormar Min Aung Hlaing asóra, saitha ókkol ziín asé, íine am maincór hotá no buzé. Ítara buzé de ki? ईंट का जवाब पत्थर से नहीं हो, ईंट से नहीं हो तो पत्थर से दे दो, en hoóde, laçir juab, bondukor juab, laçi loi dibolla boita de híba, ítara óilde manúic endilla. Hoóde military hoóde iín ei zuban buzé de, tolla híyan añárattú apna buijjé de, aró apnaiyum, PDF, CDF aró banaiyum, aró apnaiyum, zuban yían ó estemal goijjum de military buzé fán en hoóde. Tóile koumoré bol di farer, system banai di farer. Ó Allah, añárattú gú aijja íba zulaman toñca, lekin buke sopponot deikké fán, añcile ot no fa. Íte añcedde mogor. Kiyá buke buzíyore ebbar añce, no buze, no buzí ebbar añce, buzíyore ebbar añce. Tei, de asé, maincór fúañti ebbar añce. Óine? Te aiyó buke sópponot deikké fán. Añárar ham. Nobuzíyore ebbar asón, maincór foti ebbar asón, akéri nobuzár mazé aró ebbar asón. Zibá zeddúr giyé eddúr mari féladde, hétalla. Yar bade, kempirir mazé bom fuçer hoiyé, dusara pristha taiyir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.